Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Tek kami maka kita enggo ertedeh ate guna ras temanta si sada kiniteken. Sebab enda me Minggu si pesepuluhken kita lanai erkebaktin i gerejanta, tapi enggo i rumahta masing-masing. Anem bage gia tetap sikataken bujur man Tuhan, perban banci denga ka kita erkebaktin ras-ras i rumahta masing-masing. Alu bage, mari dage sipesikap pusuhta guna ngikuti kebaktin Minggu enda. Salam sehat man banta kerina. Tuhan si masu-masu. Kata penaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, wari enda igelari Minggu Exaudi, si mabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia, kenca kita memperingeti Tuhan Jesus nangkih ku Surga. Amin bage gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa melumang. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge idengkehkenNa pingko-pingkonta. Sabap Jesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibata si setia. Mari sipuji Tuhan, rende kita arah kitab ende-endenta, nomor 365, ayat 1 ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup manusia tetap setia erlebuh mindo penampat man baNa. Labo Kam kutadingken melumang, reh denga nge aku mulihken ndahi Kam. Amin. O Tuhan, Dengkehkenlah pemindonku kerna kinibujuren. Perdiatekenlah pertotonku mindo penampat. Begikenlah pertotonku, i bas biberku nari si la lit i je penipu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia arah ende-endenta nomor 448. Kinata kegeluhen manusia. Mari bengket kita ku bas pertoton. Maba kerina kecibal geluhta i bas kita ngaloken padan ras perkuah atena. Nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku eraru ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la aku saber i bas nimai penampat si ipadankenndu. Genduari salah lepakku enggo kugejap. Dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man bandu, sebab kubahan si jahat i bas matandu, janah kinilabujuren kulakoken i bas geluhku. E maka patut kal min aku iukumndu. Mekuah min atendu kempak aku. Peridi min aku maka masap kejahatenku. Urasi min aku maka masap dosangku. Amin. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 435. ngalemi dosa. Lias ate Dibata la kap ersibar. Mbelin kal keleng ateNa man banta. Amin enggo pe kita mate i bas dosa, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Jesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemiNa arah ende-endenta nomor 454. Gundari enggo seh paksana kita ngogeken Kata Dibata si pemena, e mekapken ibuat i bas Masmur 27 ayat 7 seh 14, bagenda Kata Dibata. O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man baNdu. Mekuah min atendu dingen aloi min aku. Nindu, "Mari, sembah aku." Ningku, "Minter aku reh, Tuhan. Ola Kam cebuni man bangku. Ola Kam nembeh man bangku, aku suruh-suruhenNdu. Ola min aku ipelawesNdu. Sebab Kam kap penampatku, ola tadingken aku. O Dibata, Kam kap si ngkelini aku. Aminna pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si mpekena-kena aku. O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenNdu. Arah dalan si salang, babai min aku sebab nterem kap imbangku. Ola endesken aku kempak musuh-musuhku, si nerang aku alu ngancam dingen alu saksi-saksi perguak. Tek aku maka kunanami me kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Ernalemlah man Tuhan, teklah, tetapkenlah ukurndu, ernalemlah man Tuhan. Si barenda me Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makeken i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami, sope kita megiken Kata Dibata i bas kebaktin minggunta i bas paksa enda, mari dage sipebulat lebe ukurta, segelah ras kita erpengendes man Tuhan, guna banci kita megiken KataNa, ngantusisa ras makekenca, ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, ersemulih kami lako ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Sebab i bas lias ras keleng ateNdu, i bas wari Minggu Exaudi enda, enggo ipepulungNdu ka kami, i rumah kami masing-masing, i jabu-jabu kami masing-masing, lako mpenangkih ende-enden pujin ras penyembahen kami ku Kam, bage pe i bas kami ngaloken KataNdu si jadi kesikel kami i tengah-tengah kegeluhen kami pribadi lepas pribadi. Paksana kami ngaloken KataNdu, Tuhan. Ngerana Kam erkelang-kelangken kemahenNdu, janah tek pe kami, Kam si mpengasup kemahenNdu nehken kebenaren KataNdu, bage pe Kam si mpengasup kami lako ngantusi KataNdu i bas kegeluhen kami, dingen makekenca pe i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Bapa, ngeranalah Kam Tuhan, sebab i bas Jesus Kristus reh kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhan, kerina kita si kelengi Tuhan anak mi japa pe ringan i bas paksa enda. Kata Dibata si jadi palas khotbahta i bas Minggu Exaudi, ntah pe Minggu si ertina begiken min Jahwe enda ibuat i bas Matius 20 ayat 29 seh 34. I jenda iogeken secara tunggal, mari sipepayo pustakanta masing-masing, iogeken kami guna kita kerina. Bagenda nina Kata Dibata. Asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. I tepi dalan si ibentasi Jesus lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Itembehi kalak si nterem e ia, tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Ngadi Jesus erdalan, idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Jesus, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Mekuah ate Jesus ngenehen ia duana. Idadap Jesus matana, e maka minter erpengidah, jenari ikutkenna Jesus. Seh i jenda kata enda. Salom mejuah-juah man banta kerina. Kita si kelengi Tuhan, kam kekelengen kami, teman serayan Tuhan, pertua, diaken, emeritus, bage pe kerina kita perpulungen, orang tua kami si biak Saitun, senina turang kami Mamre, Moria, anak kami Permata KKR. I belang-belang gereja Tuhan, khususna i GBKP Runggun Bambu Raya enda. Tentu perlebe sikataken bujur man Tuhan, i bas kinipulungenta si ilakoken kita i jabu-jabunta sekalak-sekalak, rikutken situasi si lit paksa genduari enda. Senina turang i bas kekelengen Tuhan, minggu enda i tengah-tengah gerejanta igelari e me Minggu Exaudi. Ya. I ja ertina e me begiken min Jahwe. Ya, ertina begiken min Jahwe. Kenca minggu si lewat, uga kita ibabai ku bas perenungen kerna Minggu Rogate, Minggu Ertoto, e maka i bas paksa enda iajuk ka kita guna sada minggu ke depan enda, uga kita tetap mpetetap ukurta guna ngataken bahwa Jahwe Dibatanta e tetap megiken kerina pingko-pingkota, kerina si lit i tengah-tengah kegeluhenta. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhan, Minggu Exaudi mabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia, kenca kita mperingeti Tuhan Jesus nangkih ku Surga. I bas wari Kamis ndai tanggal 21 me enggo silakoken kebaktin dalam rangka peringeten kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. E maka ersikap me kita guna ngaloken Kesah Si Badia. Endam kelangna. I bas Minggu Exaudi enda ibabai kita guna ersikap lako ngaloken Kesah Si Badia i tengah-tengah kegeluhenta. Janah amin gia Tuhan Jesus enggo nangkih ku Surga, tek kita maka labo kita itadingkenNa melumang. Ya, la pernah. Bahkan banci sikataken, adi ikutip kami, Tuhan Yesus sendiri ngatakenca i bas Matius 28 ayat 20b nina, "Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman." Me amin ninta kerina nari. Kata enda sehken kami pe man banta kerina, bahwa Jesus jelas kal ngatakenca, "Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman." Ya. Matius 28 ayat 20b. Ertina bicara pe Yesus nangkih ku Surga, labo ngatakenca maka lanai Ia ras kita. Nangkih ku Surga labo ngatakenca maka lanai Ia rembak ras kita. Nangkih ku Surga labo ngatakenca maka kita enggo bagi sekalak si melumang. Tapi tetap tek kita maka Ia engkawali nemani kita, megiken kita i bas kerina keadaan geluhta. Janah seh paksa genduari enda pe. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami. Kami sebagai salah sada kemahen Tuhan, salah sada panditandu i tengah-tengah gerejanta GBKP enda, melcik kal ukur kami ngatakenca bahwa seh paksa genduari enda pe Tuhanta Jesus e tetap nemani kita i tengah-tengah kegeluhenta, pribadi lepas pribadi. Anem i japa pe kita ringan. E maka terdauhen, adi erlebuhlah kita man Tuhan i bas kerina keadaan geluhta, tek kita maka idengkehkenNa nge pingko-pingkonta. Dan saya kira tidak kurang lebar telinga Tuhan untuk mendengarkan doa-doa kita, megiken pingko-pingkonta. Labo kurang gedang tan Tuhan guna nampati kita. Labo kurang belang mata Tuhan guna ngidah kita. I japa pe kam ringan, i japa pe kita lit, iidah Tuhan, ibegi Tuhan, iangkat Tuhan. E maka si penting, uga kita tetap erlebuh man Tuhan i bas kerina keadaan geluhta. Ola kelsehen. Ah, ningen e dahndu. Pernah sekalak pandita ngatakenca asum kita ras denga i Simalingkar enda marenda, retreat Moria, se-GBKP Runggun Perumnas Simalingkar i Perapat. Aku kuinget jelas kal e, pendetanta Rosmalia Beru Barus, katakenna, sekali, ah, ningen e dahndu, mis ribuan saraf-saraf bas takalta e banci ertapen. Tet, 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 tet. E gelarna mengeluh. E bage. Tapi kita adalah uga kita erlebuh man Tuhan. Roma 10 ayat 13 ngatakenca, bagi lit si tersurat i bas Pustaka Si Badia, Roma 10 ayat 13. Kerina kalak si erlebuh mindo penampat man Tuhan, ikelinina. Nah, ini yang luar biasa. Kerina kalak si erlebuh mindo penampat man Tuhan, ikelinina, diselamatkan. Siapa yang erlebuh berseru kepada Tuhan. Enda sendalanen ras tema khotbahta i bas wari enda. Erlebuh man Tuhan, ya. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan. Contoh si deban pe banci siidah Daud i bas Mazmur 116 ayat 2 ngataken, "Ibegikenna aku tep-tep kali aku erlebuh man baNa." Ada banyak kesaksian dalam Alkitab yang bisa memperlihatkan bagaimana orang yang berseru kepada Tuhan, uga kita erlebuh kempak Tuhan, ibegiken Tuhan. E maka kesempatan gundari stay at home, i rumah saja, bekerja di rumah, belajar di rumah, melakukan aktivitas di rumah, ku darat adi perlu. Justru jadi kesempatan man banta semakin banyak erlebuh man Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. E maka ibabai kami kita ku bas perenungen. Rikutken temanta ndai erlebuh man Tuhan. Invokasionta sekalenda ngatakenca Mazmur 17 ayat 1, isina tangkas bahwa Daud ertoto man Tuhan, gelah Tuhan ndengkehken ras mperdiateken pemindonna. Daud nandai kerna ise kin ia i lebe-lebe Dibata. Bahkan lit sada catatan ngatakenca bahwa paksa si e lit kalak si ersura-sura ndabuhken Daud sebagai sekalak raja. Gia pe ateku ngatakenca labo ka bahwa ketika kita berseru kepada Tuhan hanya ketika pada waktu ada persoalan, adi lit perbeben lang. Katawari pe kita banci erlebuh man Tuhan. Tapi konteks sekalenda ngatakenca bahwa Daud ngendesken kerina man Tuhan. Terdauhen i bas Masmur 27 ayat 7 seh 14 i bas ogenta. Masmur enda nuriken kerna Daud tetap erpengarapen man Dibata, nyambung bagi kai si kataken Masmur 17 ndai. Janah sidah bahwa la lit sitik kal pe kebiaren Daud lako erlebuh man Tuhan. Nah, ini yang perlu kita garis bawahi. Jangan pernah menganggap bahwa sepertinya ada batasan kita dengan Tuhan. Lalah kari bagenda, lalah kari lang. Tapi erlebuhlah man Tuhan bagi si lakoken Daud i tengah-tengah kegeluhenna. Bahkan terdauhen, i bas Daud erlebuh man Tuhan i je icidahken kuga kedekatenna, kerembakenna ras Tuhan. Mungkin tah banci ban kami contoh sederhanana me bagi aplikasina. Bali nge bicara umpamana i ruko ah kita, ya, i ruko kita, bage kundul kita i depan salah sada toko umpamana lit kalak mentas erdalan i dalan galang e. Adi labo sitandai, me lo banci, "Oh, si anu," ninta mikin, gua kal pe lo ka kalakna lebuh, si labo itandaina me bage. Mungkin adi mentas idahndu aku lebuhndu. "Kuja kam e pendeta," nindu mikin, atau kam pe adi sedekah enda marenda ras kita jenda megati bage, simbel kita bas dalan, "Halo, mejuah-juah," me bage. Artinya bahwa Daud berseru erlebuh man Tuhan si itandaina dengan baik. Bage ka pe bas bahan khotbahta, Matius 20 ayat 29 seh 34. Tangkas i jenda bahwa lit dua kalak si pentang erlebuh man Tuhan. Dia berseru kepada Tuhan. Mungkin mengenal secara sepenuhnya, dia belum begitu mengenal secara penuhnya. Tapi tek kal aku, adi kubandingken arah ayat 29 terus ku ayat 34, kalak pentang enda pasti enggo nandai Jesus alu payo. Engkai maka bage? Kita banci ngidah, jelma si nterem pe merhat nge, lit kesikelna jumpa ras Yesus. Tapi bage me ia berjuang, dia berusaha untuk bisa berjumpa dengan Yesus. E maka erlebuh ia, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Soal i je dua kalak ia bas kondisi pentang me bage. Erlebuh ia man Tuhan. Kemudian tantangen ihadapina, persoalan dalam rangka si e pe kerina ialakenna. Ketika orang banyak marah, dia semakin memperkuat suaranya. Si ngatakenca man banta, i bas kita erlebuh man Tuhan, tentu tetap siperdiateken kai kin si jadi kebutuhan, kai kin si jadi kesikelen i bas kita nehken pingko-pingkonta man Tuhan. Luar biasa. Perpulungen si kelengi Tuhan, kami sebagai salah sada panditandu i tengah-tengah gerejanta ngatakenca, bagi dua kalak pentang enda ndai, ketika dia berseru kepada Tuhan, erlebuh ia man Tuhan, ibegiken Tuhan Jesus. Kam pe kerina, adi erlebuh kam man Tuhan, pasti ibegikenNa. Jadi sidah i jenda, aku luar biasa kuakap turi-turina kerna si enda. Enda bali ras ende-enden kalak Karo ngatakenca, "Pindondu sada kubere dua," nina ndai mikin. Yang diminta orang buta itu supaya matanya disembuhkan. Tetapi yang terjadi justru setelah matanya tersembuhkan, mata fisiknya tersembuhkan, mata rohaninya pun tersembuhkan. "Kai kin atendu kubahan man bandu?" nina Jesus. "Pepalem matangku e," bage me kira-kira siban mikin. La kepeken mata kulana ngenca ipepalem Jesus, tapi kenca malem ia, dungna tanpa disuruh, tanpa ada aba-aba, kedua orang buta itu mengikutkan Jesus. Wah. Eng buktina kalak si erlebuh e memang erkiteken kebutuhen i bas kegeluhenna. Jangan hanya sekedar berseru, tapi berserulah karena memang kita mengharapkan hal yang besar yang datangnya dari Tuhan i bas kegeluhenta. E maka mari dage. Tutup kami khotbah enda alu telu hal si aplikasiken i bas kegeluhenta. Si pertama lebe. Tetaplah kita erlebuh kempak Tuhan Dibata i bas kerina keadaan kegeluhenta bagi si lakoken Daud. Ola erleja-leja. Si peduaken, dua kalak pentang e tuhu-tuhu megenggeng i bas erlebuh man Tuhan Yesus, erkiteken keadaanna paksa seh, tapi ia ndatken jawapen i bas Tuhan nari. Situasi ekonomindu, situasi pendahinndu, usahandu ras si debanna, kegeluhen keluarganta tek kal aku banci gejapken kami, idah kami seh. Sabap labo kita ndoh-ndoh sa mungkin bali-bali nge. Tapi bas situasi si enda erlebuhlah man Tuhan. Si peteluken terakhir, teklah kam bahwa Tuhan pasti megiken sora anak-anakNa si erlebuh man baNa. Ola timai pagi kedun, lakoken gundari nari, erlebuhlah man Tuhan, pindo gegeh penampat man Tuhan, i bas kerina keadaan kegeluhenta. Mejuah-juah Dibata si masu-masu kata enda. Amin. Toto kita. Sehken kami bujur man baNdu, Tuhan. KataNdu enggo ialoken kami, janah ngadi kemahenNdu ngerana. Tapi tek kal kami, bicara ngadi pe kemahenNdu ngerana, KesahNdu si Badia terus ngerana guna mereken antusen si lebih mehuli, si lebih payo guna kami kerina. Bujur Bapa i bas kataNdu, bujur i bas keleng ateNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh me kita ku bas pengakun kinitekenta. E maka mari kita ersikap guna ngakuken kinitekenta, seraduken kerina kalak si tek i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, seh me paksana kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. E maka mari kerina kita siberekenlah si mehulina man Tuhan, i bas paksa si genduari enda pe kita tetap ngataken bujur man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen, si tersurat i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si mpehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini." E maka mari tupung kita nehken persembahenta, ras kita ngendeken ende-endenta Kitab Ende-enden nomor 450. Sibereken si mehulina man Tuhan i bas paksa enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, ikataken kami bujur man banta sebab enggo sibereken si mehulina man Tuhan, Dibata si masu-masu si ersemulih man bandu kerina. E maka seh me paksana kita guna ngelakoken pertoton kerna persembahan bage pe pertoton syafaatta. Mari dage sipebulat ukurta, ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, tetap kami ersemulih ngataken bujur man bandu Tuhan. Sebab i bas lias ras keleng atendu, i bas warindu si badia enda enggo kami ngaloken katandu. Gia pe kami arah media-media si lit, si isikapken runggun gereja, sitek pe kami enda erkiteken buah keleng atendu nandangi kami. Bujur Tuhan, katandu si enggo ialoken kami. Bujur Bapa arah kerina kemahenndu, anak-anakndu si nadingen turang kami, kekelengen kami, si enggo erdahin, si ngaturken kerina enda alu mehuli. E maka tanda pengataken bujur kami, icidahken kami salah sada wari enda e me arah persembahen si enggo ipepulung kami. Pasu-pasulah gerejandu Bapa guna makekenca bagi si ngena atendu. Pasu-pasundu pe si lit denga ka i bas kami, gelah arah kiniliten kami pe Bapa, tetap ipuji ras ipermuliaken kami gelarndu si badia. Ertoto pe kami tole Tuhan, kerna kerina kami serayanndu, baik pandita, pertua ras diaken, bage pe pertua ras diaken kami emeritus, Mamre, Moria, Permata, KKR, orang tua kami Saitun, si lit i bas kepkepen GBKP Runggun Bambu Raya enda. Tuhan, Kam si masu-masusa, keleng atendu ibereken Kam nandangi kami kerina. Kam tetap si mereken kesehaten, si mereken kejuah-juahen, si mereken kemalemen ate. Alu bage tetap terpuji termulia gelarndu i bas kegeluhen kami. I bas situasi masa-masa COVID-19 enda pe Tuhan, virus corona enda, pengarapen kami gelah kuasa KesahNdu si Badia si erdahin, si mereken gegeh, si mereken kesehaten, si mereken kejuah-juahen, si mereken pasu-pasu si simpar i bas jabu kami. Seh maka kerina kebutuhen kegeluhen kami pe Tuhan tetap tersediaken erkiteken keleng atendu. Bage pe Bapa, la kami lupa ertoto, senina dingen turang kami, kekelengen kami bicara ise pe e Tuhan. I bas paksa si genduari si enggo menjadi igelari pe ODP, orang dalam pemantauan, ntah pe PDP, pasien dalam pemantauan, atau si enggo positif corona, atau bahkan si enggo erceda ate i tengah-tengah jabu erkiteken kelawesen kekelengen kami. Tuhan, Kam si ngapuli kami. Kam si mereken gegeh, si mereken pemeteh man tim paramedis dokter kerina, gelah banci ndatken tambar kerna si enda i bas waktuna erkiteken keleng atendu. Bagem Bapa, endesken kami kegeluhen kami seterusna ku bas tan keleng atendu. Pasu-pasu tetap ibadah si ilakoken kami. Pasu-pasu jabu-jabu kami. Pasu-pasu anak-anak kami. Pasu-pasu bangsa ras negara kami. Gelah arah kerina kecibal geluh kami, gelarNdu ngenca ipuji ras ipermuliaken kami. Bujur Tuhan i bas kataNdu, bujur i bas keleng ateNdu. Idungi kami metik nari kebaktin kami. Sebab i bas Jesus Kristus reh kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. E maka seh me kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata labo pernah nadingken kam sisada i doni enda. Nggit nge kam encikep padanNa, dingen makekenca jadi gegehndu i bas kegeluhenndu. Aku erpadan, o Tuhan, kupake me gegeh si ipadankenNdu. Kuendesken geluhku i tegu Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa ras kemulianNdu i bas kerina dampar geluhku. Amin. Amin. Sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 437. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhan, si ujungi me kebaktinta i bas paksa enda, mari radu ras kita melasken pertoton bagi si enggo iajari Tuhan Yesus man ajar-ajarNa bage pe man banta kerina, mari dage ras kita melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, tetapkenlah ukurndu ndalanken pedah Dibata si enggo ibegikenndu i bas wari enda, e maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen ku kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.